Happy birthday! Kamu naman ah! Happy birthday! May candle na, bibay! Blow, blow! Blow! Oh! Blow, blow, blow! Blow! Pinicturam. Awan sa ng picture aja ka ulitin nyo. Saya tagibit video amat. Baliktad mo di ka. Picturean nyo na ka. Blow the candle. Si Gigi naman ang nag-blow-blow. Na, bibitintin. Bibitintin. Wow, long live to you, bibe. Uy, may lipstick. Nag-lipstick. Nag-lipstick si Bibi Tintin. Long live to you. Come on. Uy, may icing. Hala. Hala, may icing. Hala. May icing. Uy. Uy, may icing. Picture tayo ng patmat. Picture kayo pa yung matngumpat. Tapos ang kitag kakasinsin. Natulog pa kayo ba yaw? Hindi pa. Eko. Himat pa na gayo. Huwag na. May kanigil. EJ, punta ka doon. Dali, picture kayo ni Papa. Ay kayo. Baboy, katanasa. Oy, palon. Asan yung pagkain mo? Si Ted. Sabi mo